Kanghon atalo. Kanghon atalo along ko-an arnuk lone chinidam un-e. Talo angbong kevang along amir talo apu kevaidamji aphan maduta senghang sita kevaidamji aphan sungkrung. Kanghon kachedonji mate kaidingpi akanghon kelongji aphan sungkrung binong. Labangso atalo amir vaiji te vai peme nangji. Labangso atalo apu ko-an lone kepapu alon kedo. Inghon mepik lapen lang mepik kepapu alon kedo. Monjir kevang aling chingbedun ringsi. Manim khelan plung. Ekai abirbi along khelan plung si ning arongdun meme. Pu-an alon kedopi. Pijo plipli amanim alongsi kangvaidam angdi angdi. Pu-an alon kedopi. Lasi vaiji te vai peme nangji, kevai phangnori. Pathedetri lapen vardetri. Lasi kanghon ke malomso aphan kali. Chinghonji te chinghon peme nangji. Kanghon ke hithi kulat along kejor ahormu kali. Ninghang lote humjok, ninghang lote koirok pu ahormu kali. Pinso arloso sita. Kanghon chepajir lote chinghon peme nangji. Ning ingthin arlo birti pame nangji lapen kachinghon angbong chidin tap nangne. Ephong matha lote matha pame nangji. Tokbang Chandra Hanse hirbang neli Sarmon Ronghang, nanglitum labangso hirjir karju pen arju mesen pulote like nangpi-iknon lapen ke comment along nangthandun-iknon. Lapen ke nanglitum nonsi kevang mi ta dolang pulote neli channel subscribe kelang pulote subscribe iktha lapen 500 si pachethangji aphan labangso video share iknon, nangli jirpo jirpi lapen nangli family atum aphan sitame. To tangte pini video abang lapu-an ingtonpon lonang. Dome thakme, mo kaprek video along chetongthu nang.